lumeväljad, kuused ja kuu. Saalis ehitud jõulupuu. Lastel pisut pühalik ja ärevil meel, sest miski ja keegi on teel. Jah, on imeline pühade ootusaeg, jõulueelne saladuslik aeg. Aeg, mil joonistatakse ja kirjutatakse jõulukaarte. Ostetakse ümbrike ja marke, et kõik need head soovid oma kaugetele lähedastele teele panna. Kas teadsite, et maailma esimene jõulukaart saateti umbes 180 aastat tagasi ja sellel oli kujutatud pühade lauas istuvat rõõmsat perekonda? Eestis on jõulukaartide saatmise komme 150 aastat vana. Mina arvan, et jõulupostkaardid on need, mis aitavad väga hästi avada jõulueelset saladust, seda imelist maagiat. Mis oleks, kui kujutakski tänast kontserti ette, kui jõulupostkaardi maagiat, erinevate jõulusoovide virvarril. Laseme aga fantaasial lennata ja vaatame, milliseid soove ja sõnumeid huvikooli inspira, muusika ja tantsuringide õpilased oma lähedastele saadavad. Mina olen Keito Ermalov ja võtan selle rännaku koos teiega ette. Soe tuba kami
Ainult et äkki ma ära.
ükski olnud hetk pole sama, mis enne, mida pikem retk, seda magusam tunne. Yes.
kus otab siia kanti. Korjaks iga ühe käes 10 eurot kelgumelt või siis 7 suusakest enne kõväri mees. Lumi märksi sadas maha, ikka küsin palgara. Christmas baby, my snowman and
don't have his baby, if you don't have his baby. Let's hit the North Pole and live happily. Please don't cry, no tears now. It's Christmas, baby, my snowman and me. My snowman and me. Se baila así.
Trepikota
Sellul me tunneme hella vaikust aegajalt vaid kiriku kellade kaiku. Sellul suurti metsa hoomad ja näed ka viha mees annab sul tere. On hinge sees ruumi vaid rõõmu kanda, sest on jõulud, on jõuluõõ ja taevas elendab tähte tõõõõ. Sest on jõulud, on jõuluõõ ja taevas elendab tähte. Sellul me tunneme hella vaikust aegajalt vaid kiriku kellade kaiku. Sellul suurti metsa hoomad ja näed ka viha mees annab sul tere käed. Sellul tuleb on hinge sees ruumi vaid rõõmu kanda, sest on ju jõulud, on jõulud ja taevas elendab tähtede võõõõ. Everybody look at me, me. I walk in the door, you stop, treat me.
ei onni tasa, ei nutta nüüd saa, keegi võib tulla kuulatama. Jõuluvana linna on teel, nimi saab kirja, selgeks saab siis paha või hea, kõik meelesta peab. Jõuluvana linna on teel, taas päkkapikud liikvel nad üles märgivad. Kinke värivad, ei onnida sa, ei nutta nüüd sa. Õpime laule ja tantsime ka, jõuluvana tulemas on. Ei nutta nüüd sa, õpime laule ja tantsime ka, jõuluvana tulemas on. Jõuluvana tulemas on. Oh. Thank you.
done really easily. Found a new girl and it only took a couple weeks. Remember when you said that you wanted to give me the world? Good for you, I guess that you've been working on yourself. I guess a therapist I found for you should really help. And you could be a better man for your brand new girl. Nagu te arvata võite, on jõulukaartide saatmise ajaloo väitel väga palju tööd olnud kunstnikel ja kujundajatel. Tänaseid Inspira jõulukaarte aitasid kunstiliselt kujundada ja sõnaliselt viimistada tublid juhendajad. Palume teid kõiki siia ette, et saaksime teidki ühele väärtuslikule postkaardile jäädvustada. Anita Kangur, Terese Neisalu, Helle Rand, Verne Pistit, Pilvi Karu, Karmo Maanti, Anette Rungi, Laine Lehto. See suur aplaus on teile! Sama suur tänu kuulub kõikidele esinejatele, helimeestele, fotograafile, videomeistrile ja kõikidele teistele abilistele. Sügav tänu kummardus teile! Mul on suur rõõm kontserdi lõpus kutsuda teid minu enda unistuste jõulukaardi sisse jalutama. Esitan Laine Lehto juhendamisel laulu Winter Wonderland. Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight. Walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird. Here to stay is a new bird. Let's sing a love song while we stroll along. Walking in a winter wonderland. In the meadow we could build a snowman. We'll pretend that he is passing brown. He'll say, are you married? We'll say, no man. But you can do the job when you're in town. Later on we'll conspire as we dream by the fire. To face and afraid the plans that we made, walking in a winter wonderland.
In the meadow we can build a snowman. We'll pretend that he is Parson Brown. He'll say, are you ready? We'll say, no man. But you can do the job when you're in town. Later on, we'll conspire as we dream by the fire. To face unafraid the plans that we made. Walking in a winter wonderland. Walking in a winter wonderland. Walking in a winter wonderland. Head külalised, ärge siis unustage oma lähedastele jõulukaarte ja häid soove teele panemast. Praegu on selleks täpselt õige aeg. Kaunist jõuluootuse aega teile kõigile!